Nyob zoo tsoom saib sawv daws na, hnub no peb tuaj ncig saib qos ntawm no na. Saib cov qos no ces tib co qos me me xwb na. Nyob rau puag nrag no los kuj muaj ib co liaj na. Sab tim tej no ces puav leej yog cov qos tag nrho nyob sab tim tej no na. Tim lub tsev no, tim lub tsev tim no ces kuj cov qos no lawv cog dua puag saum roob tim no na. Cov qos no txij ntua ntawm no mus na, txij ntua ntawm no mus dua puag tim no, puag tim no tag nrho rau puag nram tim no puav leej yog cov qos tag nrho na. Tim txoj kev no, tim txoj kev tim no cov qos tim no mus tag nrho. Puag tim lub roob no los kuj yog du lug na. Ho nyob rau nrag lub tsev no, sab tim lub tsev tim no ces lawv cog kas fes nyob rau tim no na yom. Thaj qos no ces mus no rau puag tom tej no na. Puag tim tej cov roob puag tim ub na, tim tej lawv kuj muab cog qos tag nrho na. Qhuav kawg nkaus li ces tej qos no yeej tsis zoo na, nej saib cov qos me me li no xwb na. Qos no me me aiv li no xwb na. Ces qos no me me aiv xwb. Puag tim tej no ne, ces lub sij hawm no peb tsuas saib li no xwb yom. Peb sawv daws mam sib ntsib dua na.